kunemti i d-yeṭṭafaren tasgilt-nneɣ n ddurt umi nsemma yakan Arrac-nneɣ, ad wen-d-iniɣ azul merra fell-awen, ama wid i ɣ-d-yeṭṭafaren akka dayi i tmurt, ama d wid i ɣ-d-yettwalin berra i tmurt. Ihi, qqimet yid-neɣ, ad nẓer arrac-nneɣ ma yella ḥercen ass-a neɣ xaṭi. Qqimet yid-neɣ, ur ttruḥet ara. Crifa neɣ Milisa, ssuref-iyi, amek i s-nessawal i l'environnement s tmaziɣt? Tawennaḍt. Tanemmirt a Milisa. Milisa teqqar-ak d akken nessawal-as i l'environnement s tmaziɣt tawennaḍt, d tidet, iṣeḥḥa. Tura atan terza-d ɣur-neɣ yiwet d tamaynut dayi d tesgilt. Ad s-nini azul fell-am, isem-im? Tafat, nessaram d tafat ara iceɛlen, ara yezgen, yeɛni ad tecɛel dima. Akka, Tafat, ɣur-i daɣen aseqsi am t-id-fkeɣ. Amek i s-nessawal i l'anniversaire s tmaziɣt? L'anniversaire s tmaziɣt, amulli. Tanemmirt a Tafat. Tafat teqqar-ak nessawal-as i l'anniversaire s tmaziɣt amulli.